Comment pen ka. Oh, non Karbi Lo Charli Asong Inglongpho KSA maiphu Thangsing Timung aphanta heli amu si chonanglo ke akeng lo ap saksak lo. Chinilo, chinilo. Lasi lahai gute aphurkimo langdamlo pulote. Hemprek pen ilitum Karbi atum ke ning isi kave jo. Pini Hemprek amen pen abahak atum ke politics pathulo. Pini Hemprek amen pen, en pen monit atum abahak atum ke jail damnanglo. Pini Hemprek amen pen abahak ke areng ehusulo. Pini Hemprek amen pen abahak ke apran damnanglo laso biruddhe pen. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Lasi lahai atum aphan pini government atum, LCC government ta mehang kethek ke name of the autonomous state in the banner of the autonomous state. Kali ma kalang? Kalang, chinilo. Atum ta tangka poisa pini rap nangji pu mathathe, kithitang atum aphan. Non J I Kathar mata DC ta manlo, commissioner ta manlo, Karbi Anglong Autonomous Council ta secretary cholo, jadolo, lasi neli mathalo, Hemprek amen pen latum adai avepin pen kithi atum aphan tangka poisa government pen rap nangji pusi Hemprek longle ako sitame neli ahin pen lakh pho pho tangka pilo. Dei, LCC kelongle dolang bo saran tala. Kala lang. Kelongle atum dolang, no, ta, nelitum atum tala, kali kali neli pitang kelang mati. Chok, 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 chok. Kala me nangthan lo sa. Kalang la. Lasi, latum mata lakh pho pho pilo lapen charge malong. Adai avepin atum aphan, okchun pran atum la Dimasa atum apran bang si kerai si armudetlo. Latum aphan ta pithailo, ting pen chenglok poisa lakh pho pho neli pijor tam thailo. La Angtong ta nangdunlo, laso meeting ahut. Lasi, lahai pithai pen aphi sitame non Karbi pen Kuki, Karbi pen Rengma Naga, Karbi pen anke ako Dimasa laso aron ahut Langmili pen chenglok pen nangkekat nang atum dolo. Halaso ahut kelongle atum dolang. Lapen ke LCC ahut neli party dhorom chipupe pinsi LCC atum aphan hangsi LCC a-list nangpi-an atum ke pi-etlo. Non nangli pu asonsi kelongle dolang pu atum aphan ta non neli la ningkan isi ang, mane ningkan isi kali non chiklo jonni jonthom angbong. Chiklo jonni angbong, chiklo jonthom puta pupe. Chiklo jonni angbong neli la kithi binong Hemprek amen pen. Lapen ke Karbi Kuki kachu pen adai kavepin pin kithi. Karbi pen Dimasa adai kavepin pin kithi. Ahut apran kedam atum aphan neli la chiklo jonni angbong angton pilapji lakh pho pho tangka kejoi pen. Chok, chok, la isi lo, sir, choro lo, lahai ke pinangpo. La isi lo, dei. Lapen Hemprek aputhak neli si pu. Dei. Je itum politics mane haipo. Nangli Kursing Timung election pathupo haipo rempo lake people si nangliphan mandate nangpipo. People nangliphan accepted ma rejected pen lake democracy along ke nangli chinlo for the people, by the people, of the people. Oh, dei. Lasi, hala le belek lo politics ake. Lasi neli puji abang ke, je election a-chapter belek, election ke soji. Seta common issue, number one, long standing demand, Article 244A as per Constitution of India. Labang ke unitedly itum si chingrum nangji. Number one. Lalo number two, si pangrum nangpo ti sir lake. Kali, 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 neng thalang, laso pinang. Chok, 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 chok. Number one. Number two abang ke border issue, number three abang ke educational quality education ka-establish ji aphan. Lake thom lo. Lasi neli, ihur si neli ke political party pen jongsi pangrum lo pulote, monit ke ephan nangpudetji. Monit nangpudetji. Lasi nephan nangpudet lake amethang political a-favor kechevanji aphan, amethang ale kelongji aphan si lake kapangrum. Lasi neli KASCOM, KNLF, halaso ahut lapen ke KCS lapen ke Karbi Lammet Amei. Latum aphan si neli pusi, halaso ke la APHLC amahang thekthelang. Thekthelang, jaka sola. Hadak KASCOM of Karbi Lammet Amei office alongsi meeting dak dolo. Amat J I Kathar aphan neli puprok lo laso ta. Dak chu chiklo jon abelang bon kevang. Laso ta alangphan ta pulo Angtong ta dolo. Laso kevang ke Soi Rongpi atum ta dolo. Khorsing Teron dolo, lapen ke ko hala Salwar Bey dolo, lapen ke Laichan Engleng dolo, lapen Frenson Bey, Gulson Bey dolo, lapen ke ko MLA atum inut banghini do, nelong chingki, aba J I Kathar do. Nangli halaso ke autonomous state ke kroikre pute, wajar la he. Laso re, neke sui nangkuri un-e pusi nangli laso ke pu pute. Pu neli puphrok lang. Halaso ta alam la he dei. Amat aphi alang pu la he, neli ke pulongle pu seta, jo ke pulongle mane jo latum si ke nangthan long ente neli ke meeting nangdunde. La CASCOM atum si nangthanlo, ka organizer atum si nangthanlo ke, pu neli puphrok lang. Halaso re. Te nangli pulo itum ke Sixth Schedule si pangtang nangji. La autonomous state ke ale ave, pu nangli si pu pute, pu neli laso neli puphrok lang. Alangliphan he. Lake sob ta do he. Neli Angtong ta do, Angtong ta do. Angtong ke neli dungsi pangnilo. Lapen J I Kathar pen Robindro Rongpi do, lapen ke hala Salwar Bey do, Laichan Engleng do, lapen ke KSA atum ta do, SDC KSA atum, lapen ke chiklo jon avelang, la neli hem abang he. Do he, so, lapen arloso atum ta do, KSA atum mane ne do ho. Asong sinai chetong he. Lasi neli pulang, lasi common issue jongsi isivet itum hang.